بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай дуьйцур ду марханашах лаьцна. Марханаш кхаба дезаш дерш, кхаба дезаш доцурш, кхаба мегаш доцурш. Оцу кхаа агӀонех дуьйцур ду вай. Суннат марханаш. Дезаш дерш, шадерг а, марха кхаба дезаш доцурш, марха кхаба хьарам дерш. Дуьххьара суннат марха бохург ду, сияму, ма юстахьаббу савмуху, савму татаввуӀ. Хьуна марха кхаба дезаш долу марханаш, иза суннат марханаш ду-кх уьш, татаввуӀ олу цунах Ӏарбоша. Ахь хьайгара кхобуш, хьуна тӀедиллина а доцуш, хьуна Дала тӀедиллина доцуш долу Ӏибадат ду иза, ахьа иштта Ӏибадат дар хьайгара. Делахь а цуьнан шен цхьа бехкамаш бу цигахь, тӀедиллина доцург бохург ду, Дала пайхамар билгалдаьккхинчу агӀор хилчахьана. التقرب إلى الله تعالى بما ليس بفرض من العبادات аьлла, МугӀни ал-Мухьтаж Ширбиничо, Хатиб Ширбиничо иштта таӀриф яьллина цо, ат-татаввуӀ, суннат Ӏамал бохург ду. Ахь хьо АллахӀна герга вахара, хьуна цо тӀедиллина доцуш долу Ӏибадаташца. ТӀаккха иштта цуьнан дозаллашех, суннат марханашех дозаллашех, хьуна тӀедиллина дац бохург ду. Ахь и дича хьуна ял ю, ца дича хьуна къа а дац бохург ду иза. عن سهل رضي الله عنه, Сахьл ибн СаӀд, СаӀдичуьнгара деана ду хӀара, сахьабичуьнгара, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамарс элира аьлла: إن في الجنة بابا يقال له ريان. Баккъала ялсамани чохь цхьа неӀ ма ю, шен цӀе Райян олуш неӀ ю. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Оцу ялсамани чоьхьа бовр бу уьш, оцу неӀарехула къематдийнахь. Ялсамани бархӀ неӀ ю, ялсамани чу вуьйчу бархӀ неӀ ю. ХӀоранна шен-шен цӀераш йолуш, марха кхобуш берш, ламаз деш берш, Делан новкъа гӀазотехь берш, иштта-иштта цӀераш йолуш неӀарш ю церан. И бохург ду, хьан тӀедиллина долу фарз ахь кхочушдинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа сов волуш ахь еш йолу Ӏамал ю иза. Фарзаш массара дан ма деза, ца дича хьан йиш ма яц. Цул тӀаьхьа фарз ламазаш динчул тӀаьхьа суннат ламаз деш хуьлу цхьацца болу нах. Цул тӀаьхьа и дало цаьрга, деха ламазаш до цара. Массо а пайхамар мел деана долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат, цо билгал мел дина долу суннат ламазаш до цара. ТахӀаджуд дерг ва фарз ламазашна хьалхара, тӀаьхьара дерш, витр дерг цхьа а ца дуьтуш, ка йолу церан, буьйсанаш денйо цара. Уьш ас-сала, ламаз даьӀарг чохь бевр бу. Цхьацца берш фарз марха кхаьбчул тӀаьхьа суннат марханаш кхобуш хуьлу, чӀогӀа цу тӀехь хьайта аьлла хуьлу уьш. Марха кхаба хала ца хуьлу царна. Хала делахь а, Ӏибадат доккху цара. Хала йоцчун цхьа а ма дац хӀокху дуьнен чохь. Уьш цу чу кхойкхур бу. Абу Бакр Сиддикъас ма-аллара: «Я Расулаллах, оцу бархӀ неӀарехула кхойкхур волуш цхьа а вуй?» аьлла. Хьо хиларе сатуьйсу ша аьлла деана ду цхьана риваятехь. Хьо ву аьлла деана ду. Оццул чӀогӀа сутара хилла и эхартахь долчун. Цундела: «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Оцу эхартахь долчун къахьоьгийла, къовсалойла, цига кхача гӀерташ. Къовсалуш берш аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела суннат марханаш кхобуш хилла берш бу дуьнен чохь. Царах и Райян олуш болу неӀарчул кхойкхур бу уьш. ТӀаккха цига элира: «أين الصائمون؟» аьлла. Мичахь бу марха кхобуш берш? Марха кхаьбнарш мичахь бу аьлла мохь тухур бу. «فيقومون», уьш хьалагӀоттур бу боху. «لا يدخل منه أحد غيرهم». Уьш боцург оцу неӀарал чоьхьа а баьлла, ялсамани чу гӀур бац цхьа а боху. «فإذا دخلوا أغلق». Уьш чоьхьа бевллачул тӀаьхьа дӀа а олур ю иза. «فلم يدخل منه أحد». Уьш боцурш цига ша цхьа чоьхьа бевр болуш бац. Иза хьадис Бухаричо, Муслимчо далийна хьадис ду, Дала гӀийрина бойла массарах. Иштта Абу СаӀидигара деана хьадис ду, суннат марха кхабар дозалла дуьйцуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من صام يوما في سبيل الله», Делан новкъахь, Делан новкъахь цхьана дийнахь цо марха кхабахь, гӀазотехь валахь, гӀазотехь ду кхузахь дуьйцу: «باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан юьхь жоьжахатех гена йоккхур ма ю 70 шаран Гена ваккхар ю бохург ду иза, жоьжахатех гена ваккхар ву иза, ялсаманин герга хир ву и бохург ду иза. Иштта цхьацца ахкамаш дуьйцур ду жайна яздинчо, أحكام النية في صوم التطوع. Суннат марха кхобуш ву, цунна цигахь а ният муха дан деза? Дуьйцур ду кхо. تشترط النية في صوم التطوع. Хьо суннат марха кхобуш хенахь, цигахь бехкам бу ахь ният дар. Ният дина а воцуш, марха кхобуш а дац. Муьлхха Ӏибадаташ ният ма деза, إنما الأعمال بالنيات. Баккъалла шу Ӏамалш шу нияте хьаьжжина ю боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Муслима дийцина хьадис чохь. ТӀаккха цунна далил хӀун ду аьлча, иджмаӀ, Ӏеламнехан барт хилла хаттар ду иза. Ибн Рушд, Ибн Къудамас, Нававичо шайн жайнаш чохь, хӀара сан мухьаккъикъинаш бохуш, иджмаӀ хьан а ца яло, Ӏеламнах иджмаӀ мичахь ю, мичахь яц. ИджмаӀ бохург Ӏеламнехан барт хилла. ИджмаӀ сецна дуй, цигахь къуьйсийла а дац. Къийсадан йиш а яц. Ният, суннат Ӏамал еш лахь ният хила дезара. وقت النية. Маца дан деза суннат марха кхобуш хенахь ният муьлхачу хенахь деш ду? Иза, вай ма-аллара, суннат дечу хенахь, хьалха вай дийцаре, тӀаккха карладоккхур ду вай. Суннат дечу хенахь, Далла ламаз хилале ахь ният динчу хенахь кхачаме ду. Пайхамар шен хӀусамнанашка хотту а хоттуш: «هل عندكم من شيء؟» Шуьгахь хӀума яй кхалла чу вахара? Чу вахара? Цара яц аьлча: «إذن إني صائم», тӀаккха со марха долуш ву-кх, аьлла, олура цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу тӀехь яц иза, дукхахболу Ӏеламнах. Далла ламаз хан хилале, ахь хӀума йиъна яцахь, хьан цигара ният, إنشاء النية, оцу цигахь дуьйна ният кхолладала йиш йолуш ву хьан. Амма фарз мархана буьйсанна, «من لم يبيت النية، من لم يبيت الصيام فلا صيام له». Хьадис. «من لم يبيت النية من الليل فلا صيام له». Буьйсанна цо ният ца дахь, Ӏуьйра ламаз хан хилале дан дезаш ду цо. Фарз мархана тӀехь. Суннат мархана тӀехь, вай ма-аллара, Далла ламаз хан хилале. Цо хӀума йиъна вацахь, цунна ният дан йиш ю. Вай дийцина хьадис. ТӀаккха أنواع صوم التطوع. Суннат марханаш дац, уьш шина декъе декъалуш ду. التطوع المطلق олу цара, цигахь цхьа хан тоьхна дац-кх иза. Цхьа цунна къевлина дац-кх иза. Мутлакъ хецна ду-кх иза. Цунна барам бац хаьржина, хан яц цигахь хӀоьттина. Иштта дерг а ду, муьлххачу хенахь марха кхаба йиш йолуш ву хьо. Цхьаццал денош ду, оцу дийнахь къаьстина марха ца кхаьбарг. Ӏийд, шина Ӏийд дийнахь, дуьйцур ду вай. Иштта жумӀат дийнахь къаьстина марха кхаба. Амма кхидолу денош дуй, муьлххачу хенахь цхьаъ суннат марха кхаба ният ду-кх сан аьлла, марха кхаба йиш йолуш ву хьо. Иштта татаввуӀ мутлакъ олу цара цунах, хецна ду, цхьа къевлина дац иза. Хенца я барамца. ШолгӀа дерг ал-мукъаййад, татаввуӀ мукъаййад. Иза къевлина ду. Я хенца хуьлийла иза, цхьа хен билгалъяьккхина. Шаввал, ялх шаввалан бетте, я Мухьаррам баттахь, Ӏашура, и ТасуӀа дай, иссалгӀий, итталгӀий. ТӀаккха уьш а юха айямул бийд, бутт юкъе баханчу хенахь, кхойтталгӀий, дейтталгӀий, пхийтталгӀий дерг. Церан мукъаййад биззаман, или я барам, ситт мина шаввал. И санна къевлина дерг хуьлу. ХӀинца вай дуьххьара хьахор дерг хецнарш, къевлина доцурш. Я хенца, я барамца. Цундела боху: «يستحب صوم التطوع المطلق ما عدا الأيام التي ثبت تحريم صيامها». Цундела мегар ду, муьлххачу хенахь марханаш кхаба мегар ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шарӀо хьарам ду аьлла, билгалдина доцуш долу. Ши Ӏийд хуьлийла уьш, айяму ташрикъ хуьлийла иза, Ӏийд дӀадаьллачу хенахь кхаа дийнахь хӀума юуш долу деношкахь. Хьо хӀаде ийсана, хьо марха тӀекхаба дезаш ву хан яцахь. Иштта долу деношкахь ца кхобахь, кхечу муьлххачу хенахь кхобур ду ахь. Цунна бух хӀун бу, кхаба мегаш хилар бух хӀун бу аьлча, Абу СаӀид Худричо дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من صام يوما في سبيل الله باعد الله تعالى وجهه عن النار 70 خريفا». Йовман накира деана бац цара, Делан новкъахь, неопределённой форме. Делан новкъахь марха кхаьб, цхьа марха, цхьаъ хуьлу марха кхаьббийр вуй, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна жоьжахатех цунна юьхь гена йоккхур ю, 50 дийнахь. Ден, 50 де боху аса, 50 шаран аьлла. Гена йоккхур ю боху ду, жоьжахати гена воккхур ю боху ду иза. ХӀинца дуьххьара савму, муьлххачу хенахь кхаба дезаш дерг дийцар вай, хӀинца цхьа ши хан тоьхна, я ши цхьа барам берш дуьйцур ду вай. Царах мила ду? صوم ستة أيام من شوال. Рамадан бутт дӀа а баьлла, цул тӀаьхьа ялх дийнахь шаввал беттахьа марха кхаьбча хӀун хир ду аьлла? Дийнна шарахь кхаьбча санна ду аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам. من صام رمضان, Рамадан бутт кхабахь цхьаммо, ثم أتبعه ستا من شوال, цул тӀаьхьа шаввал баттахь ялх марха цо кхабахьа, كان كصيام الدهر. Егга хан марха кхаьбча санна хир ву, дийнна шарахь марха кхаьбча санна хир ву. Иза хьадис имам Муслима далийна ду. Цундела ситтан цо билгал ма даьккхиний цо шаввал баттахь. А ялх дӀа а даьхна шаввал баттахь ца кхобуш, зулкъиӀда кхабахь, хьо цу юкъе вогӀий, оцу хьадиса кӀело а ца вогӀу. ХӀунда хан билгал яьккхина цунна, и боху ду цунна. Иштта أيام الثمانية الأول من ذي الحجة. Зулхьиджа баттахь. Вай хьаж деш долу бутт буй, дуьххьара 10 де дуй, дуьххьара хьажа маца дӀадоло вай? БархӀолгӀа дийнахь дӀадоло-кх вай хьаж, йовму тарвия цига доьлху вай. Цул тӀаьхьа 10-гӀа дийнахь вай, 9-гӀа дийнахь вай Ӏарафатехь хуьлу, 10-гӀа дийнахь вай Ӏийд хуьлу. И дуьххьале бархӀ де дуй, цигахь марха кхабара, иза дезош ду. Цундела, хӀунда аьлча иза диъ мазхӀабехь Ӏеламнехан барт бу иза, и кхаба мегаш хилар. И марха кхаба мегаш хилар. И кхаба дезаш хилар. БархӀ хӀунда аьлла цара? ХӀунда аьлча иссолгӀа дерг Ӏарафат ма ду, Ӏарафата хьаж деш боцучарна иза кхаба, цунна хьокъехь деана хьадис дуьйцур ду вай. Хьаж деш боцучарна иза кхобуш дац. Массеран барт берг дуьйцуш вара. Хьаж деш болчара кхобур дац иссолгӀа дерг Зулхьиджа, Ӏарафатехь ма бу уьш. Амма кхиболчара, цара дуьххьара бархӀ кхобур ду, иссолгӀа дерг исс кхобур ду цара. Зулхьиджа, цундела оцу дийнахь санна Ӏамал яа яц аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам. Иза хьадогӀур ду вай. Далил хӀун ду цунна аьлча, Ибн Ӏаббас дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан ден Ӏаббасина. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «ما العمل في أيام أفضل منها في هذا العشر». Цхьа а дийнахь йина йолу Ӏамал ма яц, шел дика йолуш укх 10 дийнахь, Зулхьиджа 10 де ду цигахь аьлла. «قالوا ولا الجهاد», хӀай Делан элча, жихӀад дац аьлла царна, хаьа ма гӀазотехь Делан новкъахь хьайн даьхни а эцна, хьайн са а эцна, дин даржа дан Делан дош лакхахь хилийта хьо аравалара, цуьнан Ӏамал еза хаа ма хаьа царна. Кхечу хьадисашкахь еана ма ду, Делан новкъахь гӀазот дар цунна ял юьйцуш. Еза хаа царна, цундела боху цара: «يا رسول الله، دلني على عمل يعدل الجهاد», Делан элча, нисвехьа со Ӏамалан гӀазотца йогӀур йолуш. Пайхамар: «لا أجد», ца карош шена цкъа, шозза, кхузза аьлла. Цул тӀаьхьа хьакхайкха: «هل تستطيع إذا خرج المجاهد أن تصوم ولا تفطر وأن تقوم ولا تفتر؟» Хьо Делан новкъахь гӀазоте араваьлларг цӀа валлалц даста ца дош, цкъа массо а хенахь марханаш кхабалур дуй хьоьга, цкъа наб ца еш, ламазаш далур дуй хьоьга аьлча. Хьанга далур ду аьлча, тӀаккха яц хьуна аьлла, иштта ялнаш йолу ду, хаьа царна, хьадис дойуш ду царна. Дуьххьара цӀий тӀе охьабоьдучу хенахь ша долу къинош цунна цӀанлой хаьа царна. ТӀаккха барт-хаттам болуш ялсамани чу воьдий хаьа царна Делан новкъахь гӀазотехь верг. Таж аьлла тӀейогӀий хаьа царна, дукха хӀуманаш хууш ду царна. Цундела боху цара, Делан новкъахь гӀазотехь къахьегара деза дац цул аьлла. «ولا الجهاد في سبيل الله», Делан новкъахь гӀазот дара а ма дац цул деза аьлла. «إلا», аьлла цо, «إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء». Цхьа къонах воцург, шен даьхница а, шен дегӀаца ара а ваьлла, юха ца веанарг. ДӀа а вахана, тӀом бина хьавеанарг вуй, иза а вац боху цо. ДӀа а вахана дӀакхелхинарг боху, шен даьхница а, шен дегӀаца а дӀа а вахана дӀакхелхинарг, дин лардеш. Оцунна кхочур дац вай, делахь и воцург, цо йина йолу Ӏамалиг вай кхочур дац, кхин йолу Ӏамала кхул еза Ӏамала а яц, окху 10 дийнахь йина йолу аьлла. Иза йовм, цул тӀаьхьа суннатехь дезаш долу марханаш кхаба, صوم يوم عرفة لغير الحاج. Ӏарафат дийнахь марха кхабара хьаж деш, хьаж дихкина воцург. Хьаж дихкинчо а кхобуш дац. Ӏеламнех къовсам болуш ма ду и хаттар, дукхахболчара, хьаж дихкина волчо, хьаж дихкина волчо кхобур дац иза. Хьаж дихкина бо, хьаж дехказа берш буй, хьаж дан ца баханаш. Цара Ӏарафат дийнахьа марха кхобур ду. ХӀун ял хир ю царна кхаьбча? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза-м диъ мазхӀабехь цӀе кхабара дезаш хилара, диъ мазхӀабехь барт хилла ду. Абу Къатадас дийцина хьадис ду хӀара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». Ӏарафат дийнахь суннат марха кхаьбна волчун со Деле сатуьйсуш ма ву, дӀадаханчу шарна къиношна гечдийр ма ду цунна, тӀедогӀу долу шарна гечдийр ма ду цунна аьлла. Къобал цул хьалха хилла долу шарна, цул тӀаьхьа цо хьарчийна долу къиношна гечдийр ма ду цунна аьлла. И хьадис мичахь далийна ду аьлча, имам Муслимс далийна ду хӀара. ТӀаккха имам Нававис боху цунна хьокъехь, قالوا والمراد بها الصغائر. Шархь Муслиман шархь дечу хенахь, кегий къинош ду цигахь дуьйцурш, даккхийчарна тоба деза бохург ду цунна иза. ТӀаккха صوم شهر الله المحرم, Мухьаррам баттахь марханаш кхабар. Мухьаррам баттахь марханаш кхабар. هذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة боху цо. Диъ мазхӀабехь церан дезаш ду Мухьаррам баттахь марханаш кхабар. Далил хӀун ду аьлча, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара, пайхамарегара ду аьлла дийцина ду цо иза. سئل أي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хаьттина хиллера, хаьттинера: «أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة؟» Фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз муьлха ду? «وأي الصوم أفضل بعد شهر رمضان؟» Мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггар деза марха муьлха ду? Царна хууш хилла, фарз мархи кхобуча, фарз Ӏибадат дуй, цул деза хӀума дан а дац. Фарз дӀадаьллачул тӀаьхьа, царна тӀаьхьа догӀуш ду суннат Ӏамалш. Хьо суннаташ лела а до бохуш, фарз тӀехь ледарлонаш еш валахьа, цунах хьо буьйсанна ца хиларца тахӀаджуд деш ву хьо, буьйсанна тахӀаджуд дина, ву хьо, Ӏуьйра ламаз тӀаьхьа проспать ди-кх. Эцу меттехь уже догӀуш дац, хьан Ӏуьйра ламаз лардан дезаш ду хьан. Хьуна хьан гергахь дуьхьал цкъа фарзаш нисо деза, тӀаккха жимма тӀетуху ахь суннат Ӏамал. ХӀу Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггар деза марха муьлха ду аьлча, цо элира, дуьххьара: «فأفضل الصلاة بعد الصلاة المكتوبة الصلاة في جوف الليل». Фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз буьйсанна Ӏуьйкъана деш долу ламаз ду, тахӀаджуд. «وأفضل الصوم بعد شهر رمضان صيام شهر الله المحرم». Фарз мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггар дика, уггар деза марха, иза Мухьаррам бутт кхабар ду. Цигахь кхобуш долу марханаш ду, уьш кхабар ду. Иза имам Муслимс дийцина хьадис ду. ХӀинца кхин хӀун ду дезаш долу, марханаш кхабар дезаш долу, хӀун марханаш ду? صوم يوم عاشوراء, Мухьаррам баттахь 10-гӀа де дуй, Ӏашура, и кхабар. Цу хьокъехь иза дезаш ду. Цу хьокъехь деана хьадис ду. Абу Къатадас дийцина хьадис ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «صيام يوم عاشوراء», Ӏашура дийнахь марха кхабар, «أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله». Цул хьалха шар чохь мел хьарчийна долу къиношна гечдар сатуьйсуш ву ша аьлла. Цигахь дерш кегий къинош ду, даккхийчарна тоба дан деза. И кхаба, Ӏашура кхабар, и суннат хилар, цу тӀехь ижмаӀ ялийна, Ибн Ӏабдул-Баррс ялийна боху цо иза, церан мухьаккъикъ ву иза, Малики мазхӀабехь болчеран. Имам Нававис ялийна, хӀара ШафиӀи мазхӀабехь болчеран мухьаккъикъ ву. Мухьаккъикъ бохург ду, хӀора Ӏилма мазхӀаб дац, мазхӀаб дуй, иза хӀора мазхӀабехь шайн мазхӀаб кега а дина. Цул тӀаьхьа хӀара чӀогӀа дерг ду, гӀийла дерг ду, массо а тӀеккъал кхоьссина, берш баккхий бу, шен мазхӀабехь дерг дойш, мазхӀаб арахь дерг дойш болу, баккхий Ӏеламнах бу уьш, гиганташ. Ва Ибн Хьаджарс, Ӏаскъаланичо, Ӏайничо а цара ялийна боху цо. ТӀаккха صوم يوم قبل عاشوراء، تاسوعاء. Иштта дезаш ду Ӏашура дийнахь, Ӏашура дийнахь марха кхобучу хенахь цул цхьа де хьалха и марха кхабар. «لئن بقيت إلى قابل», юха шарахь ша валахь аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун ду, Муса пайхамар уьш кӀелхьарбаьхна де ду иза ФирӀавнах. Уьш кӀелхьарбаьхна де ду, цундела жуьгташа кхобуш хилла иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тхо хьакъ, тхо жуьгташла дукха хьакъ ду тхо. И кхаба аьлла, цо кхобуш хилла иза. Цул тӀаьхьа ша тӀедогӀу шарахь валахь, «لأصومن التاسع», ша иссолгӀа дерг а кхобур ду аьлла хилла боху цо. Амма цига ца ваьлла иза, цундела Ӏеламнаха дезаш ду аьлла, кхобуш ду иза. Иза диъ мазхӀабехь Ӏеламнехан барт хилла ду иза, массеран мазхӀабашкахь ду иза. Ва и хьадис ша, и хьадис Муслимс далийна ду. صوم أكثر شهر شعبان. Дукхах болу ШаӀбан кхабар иза а дезаш ду. Вай хьалха дийцар дукха беккъа кхобуш хилий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я дукха беккъа кхобуш хилий аьлла, Ӏилманехь къовсамаш болуш хаттар ду иза. Иштта аьлларш а бу, баккхий Ӏеламнах бу. ТӀаккха يسن صوم أكثر شهر شعبان, дукха болу ШаӀбан бутт дукха беккъа кхабар, аххал сов кхабар, иза дезаш ду хьуна, иза дукха болу Ӏеламнехан мазхӀаб ду хьуна иза, жумхӀурш аьлла хьуна иза. Абу Хьанифатехь мазхӀабехь берш, Малики мазхӀабехь берш, ШафиӀи мазхӀабехь берш, иштта Хьанбали мазхӀабехь болу цхьа тобано. Иза Ӏайшас дийцина хьадис ду хӀара, цу тӀе товжа: «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر صياما منه في شعبان». Гина ма вац шена пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ШаӀбан баттахь санна, дукха марханаш кхобуш цхьана баттахь гина вац шена аьлла. Кхин хӀун суннат марханаш ду дезаш долу? يوم الاثنين، صوم يوم الاثنين والخميس. Еарий, оршот буьйсанна, понедельник, четверг кхабар, а? Иза дезаш ду. Иза диъ мазхӀабехь барт хир ду шуна, цхьацца болу нахана бойла бойлийра, уьш кхабар бидӀат ду бохуш. Диъ мазхӀабехь болу Ӏеламнаха церан дезаш хилар тӀехь барт хилла ду цу тӀехь. Иштта зохири мазхӀабехь берш а бу цу хьокъехь. ПхоьалгӀа мазхӀаб болуш ду кхин Дауд зохири мазхӀаб. Иза Абу Къутадас дийцина хьадис ду хӀара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаьттинера, оршот дийнах лаьцна. فقال: فيه ولدت, оцу понедельникехь дуьнен чу ваьлла ву ша, оршот дийнахь, وفيه أنزل علي, оцу дийнахьа суна тӀе Къуръан доссийна ду аьлла, цундела кхобуш ду иза Ӏеламнаха. Иза имам Муслима дийцина хьадис ду. Иза шолгӀа хьадис ду Ӏайшас дийцина, радияллаху Ӏанха: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صوم الاثنين والخميس. Цо ларйора, еарий, оршот буьйса ду, оцу шина дийнахь, еарий, оршот дийнашка, оцу шина дийнахь марха кхаба, и дийнаш лардора цо аьлла цо. И хьадис Тирмизичо, Насаичо, Ибн Маджас а цара дийцина хьадис ду. صوم ثلاثة أيام من كل شهر. ХӀора баттахьа кхаа дийнахь марха кхабар. ХӀинца со тӀаьхьа тӀедогӀур ду вайн, 13-гӀа де, 14-гӀа, 15-гӀа, айямул бийд олу цара цунах. Бутт беттас хьакхетий, бутт хьакхечу полнолуние хуьлуш хенаш ю, бутт юкъе баханчу хенахь. Иза ца дуьйцу вай, иза а долуш, муьлхха хӀора баттахь кхо марха кхобий, и дина бутт кхаьбча санна ял хуьлу йоккху хьо. Бен а дац. Цу хьокъехь деана, иза кхабар дезаш ду, Ӏеламнаха иза диъ мазхӀабехьа церан дезаш хилар тӀехь сацам бу церан, дукхахболу Ӏеламнехан мазхӀаб ду иза. Иза Ӏайшатига хаьттина хилий, МуӀаза бохуш цхьа табиӀинашех цхьа зуда хилла, чӀогӀа мутаӀелам хилла иза. Масийтта хьадисехь йогӀу иза, Ӏайшатига Ӏилма хьаэцна иза. Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, оцу тӀера догӀу зудчун Ӏилма Ӏамадара, цара дӀахьехара иза дезаш ду. ХӀунда аьлча зудчун Ӏилма Ӏамийна балахьара, уьш дӀахьоьхуш балахьара, боьршашна царна хьеха дезар дацара. ТӀаккха и фитанаш хир дац, зудчунна хьоьхуш зуда ю. Боьршашна хьоьхуш боьрша нах бу, иштта хила дезаш ду в основном. А так и дацахьа, пайхамар боьршашна хьоьху зудчун маьждигехь тӀехьа, цара ладугӀуш пайхамар волуш, Абу Бакр волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр волчу хенахь, Ӏумар волчу хенахь, Ӏусман волчу хенахь, Дела реза хуьлда царна, зудий маьждиг чохь барт тӀехьа хуьлура царна, уьш царна юкъахь цхьа пардо дацара аьлла ду. Дарс ягӀар, хьеха урок ягӀар зудчунна дезаш ду, майрачо йогӀуьйтуш елахь. Фарз Ӏилма Ӏамош меттехь хатта ца деза цунна, фарз доцург кхидӀа дерг майрачунна хатта хилчахьана. Оцу Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, цуьнгара ду аьлла, ша цунна хаьттинера: «أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر ثلاثة أيام؟» Варий пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора баттахь кхо марха кхобуш аьлча. قالت, цо элира бах: «نعم», аьлла, вара аьлла. فقلت لها, ша цунна хаьттира бах: «من أي أيام الشهر كان يصوم؟» Муьлха денаш дара цо кхобуш дара аьлла. Шен Ӏибадат тӀехь шен сутара хилар го, хьажал. Вот динца хьайн бала берг хеттар го, шен Ӏибадат деш волу стаг, шен Ӏибадатах лаьцна хьоьга стаг хоьттуш вуй, хьуна хаалахь, فيه خير, цуьнгахь дуккха дика дуй. Амма цхьа питане хӀуманаш хоьттуш болу нах бац, ахь и аьллера, ахь ца аьллера, хьо оцу тӀехь вуй, хьо вукху тӀехь вуй, оццангахь и аьлла бара, эхала бара, и ледар нах бу. И нахана юкъа питанаш оцо аьлла, вукху дӀасакхоьссуш, и мотт эладита лелаш болу нах бу иза. Амма хӀун дича сан Ӏамал къобал хир яра, хӀун дича АллахӀ реза хир вара суна? ХӀун дича хӀара суннат марха мичахь ду, суннат ламаз мича муха дан деза бохуш берг вац, فيهم خير. Ӏеламнаха гина, а царна Ӏеламнаха терго йора хьуна шайн дарсашкахь. Царна хьа а достур мел чу. Хьа а вогӀу цхьа политика юьйцучу хенахь, цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, Ӏеламнаха суна жоп ца луш гина, Мухьаммад Мухтар Шинкъитис гина, Ӏаша Ӏабдурахьман Барракас гина, кхечара гина. АллахӀ Ӏалаш бойла уьш. Цо боху: «من أي أيام الشهر كان يصوم؟» Муьлхачу дийнахь кхобура цо, хьажал, сутара ю иза. قالت: «لم يكن يبالي من أي أيام الشهر يصوم». Чот ца йора цо, муьлххачу метте баттахь кхаьбча аьлла цо. И хьадис мичахь ду? Имам Муслимс далийна ду. ТӀаккха хӀинца صيام أيام البيض, кхаа дийнахь долу бутт юкъе бахча кхобуш дерш дарий, 13-гӀий, 14-гӀий, хиджри бохучун, 15-гӀий. Оцу кхаа дийнахь марха кхабара, أيام البيض, бийд боху, оцун жамӀ ду иза. Байдои бийд олу цара жамӀ. Дукхале терахь ду иза. Байдо кӀай боху ду, бийд аьлча, дуккха а кӀайнаш боху ду. Оцу дийнахь бутт гучуболу, бутт юкъе, кхаа дийнахьа бутт буьзна йолу хан ю, бутт кӀай олу цара, гуш болу тела иза. Цундела олуш ду цара цунах, бутт юкъе баханчу хенахь. استحب الجمهور, дукхах болу Ӏеламнаха дезаш ду аьлла марха кхаба, من الحنفية والشافعية والحنابلة وجماعة من المالكية. Цара дезаш ду оцу дийнахь мархаш кхабар. أن يكون صيام ثلاثة أيام من كل شهر في أيام البيض. Цара кхо марха дарий, хӀора баттахь кхобуш кхо марха. И къаьстина окху баттанашкахь хилийтар цара дезаш ду аьлла цара. ТӀаккха далил хӀун ду аьлча, عن ابن ملحان القيسي-чо дийцина ду хӀара шен дегара, قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا أن نصوم البيض. Пайхамарс тхоьга кхаба олар, бийд, юкъе, бутт юкъе баханчу хенахь, 13 و14 و15. 13-гӀий, 14-гӀий, 15-гӀий, хӀора бетта юкъахь. قال, цо элар бах, هن كهيئة الدهر аьлла. Ахь иштта кхо марха кхабахьа, хьо дика зама марха кхобуш санна лорур ву хьуна, динан шарахь марха кхаьбна санна хир ву хьуна, аьлла цара. ХӀора бутт юкъахьа, ахь кхо марха кхобий, и бутт кхаьбна санна хуьлу хьан. ТӀаккха шарахь 12 бутт бу, 12 баттахь, 12 бутт кхаьбна санна хуьлу хьан. Динан шарахь ахь кхаьбча, динан заман чохь кхаьбна санна хуьлу хьан. Иза хьадис Абу Дауда далийна ду, лафз цуьниг ду бан, Насаичо, Ибн Маджас, Ахьмадс. وقد بوب الإمام البخاري, ба имам Бухарис целая глава ялийна бац цо шен Сахьихь жайни чохь. في كتاب الصوم аьлла чохь, باب صيام البيض аьлла. Иза дакъа ду хӀара, أيام البيض кхобуш долу. Цу чохь цара лаьцна хьадисаш дуьйцуш долу. 13 و14 و15, 13, 14, 15 аьлла. ثم أورد فيه ما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من استحباب صيام ثلاثة أيام من كل شهر. Цул тӀаьхьа хьадалийра цо хӀора дийнахь марха кхабар. Оцунна кӀел дигна цо иза. И кхаа дийнахь марха кхабар дарий, пайхамарс аьлла хьадисаш, и кхаа дӀа а даьхна, أيام البيض кхаьбча гӀолехь ду хьуна аьлла. Иштта, فقه البخاري يعرف من تبويبه олуш ду-кх цара. Цо хӀиттина главаш цаьрца хаьа, цу фикъхӀ дойза аьлла. Мухьаддис хилла, цхьа вукху факъихӀ ма хилла иза. صوم يوم وإفطار يوم. Цхьана дийнахь марха кхобуш, цхьана дийнахь доьшча. صيام داود олу цунах. Дауд пайхамарс кхобуш, цхьана дийнахь кхобуш, цхьана дийнахь доьшча. Иштта кхабар ду. Иза дезаш ду. Цунна Ӏабдулла ибн Ӏамр, радияллаху Ӏанху, цо дийцина хьадис ду, цо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «أحب الصلاة إلى الله صلاة داود عليه السلام». Уггар дика ламаз, суннат ламаз Аллахьан гергахь и Дауда деш хилла долу суннат ламаз ду шуна. ТахӀаджуд ду кхузахь дуьйцург. «وأحب الصوم إلى الله صيام داود». Уггар суннат дика, кхаьбча суннат марха Дауда кхобуш хилла, Ӏалайхиссалам, марха ду. Муха кхобуш, муха деш ламаз хилла цо, муха марха кхобуш хилла цо аьлча: «وكان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه». Шин декъе буьйса юкъа йоккху, дуьххьара дакъа вижина Ӏари, тӀаккха цул тӀаьхьа дуьххьара дакъа дӀа ма даьллехь сама олий, кхозлагӀа долу дакъа тӀе кхаччалц намаз дора цо, цул тӀаьхьа ялхалгӀа дакъа тӀе ма кхаьчча, юха а жима дӀатаьӀара иза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тахӀаджуд динчу хенахь, Ӏуьйра ламаз хан хилла азан дале, жима дӀатаьӀара аьлла. ДӀатаьӀара аьлла деана ду цигахь. ТӀаккха цундела динан деношкахь марханаш кхабар, хӀора дийнахь марханаш кхабар дезаш дац. Уггар ахь дукха кхаьбча, цхьана дийнахь кхобуш, цхьана дийнахь дош иштта. ГӀолехь дерг ду. Я Ӏадат хьо лай лууш валахь. Ас иджмаъ яьллина хаттар ду иза. Цхьана дийнахь марха кхаба мегаш ду, цхьана дийнахь муьлххачу дийнахь, цхьана дийнахь марха кхаба мегаш ду, аса хьокъехь иджмаъ ялийна боху, Ибн Хьазмо цара ялийна. ХӀинца марханаш кхаба дезаш доцуш долу денош дуьйцур ду вай. Марханаш кхабар дезаш дерш дийцар вай. Цхьацца хенаш цигахь марханаш кхаба оьрсийн маттахь нежелательно, нохчийн маттахь дезаш дац иза. Иза сияму дахр, хӀора дийнахь марханаш кхабар. Хьарам ду ца боху иза Ӏеламнаха, хьарам дерг вот тӀедогӀур ду. ХӀора дийнахь марханаш кхобуш цхьаболу нах хуьлу, иза дезаш дац боху Ӏеламнаха. ХӀунда дац аьлча, иза хьадис хьадогӀур ду цигахь. هو سرد الصوم في جميع، حكم صوم الدهر، يكره صوم الدهر. Дезаш дац хьуна, массо а хенахь хӀора дийнахь марха кхабар. هو مذهب الحنفية, Абу Хьанифати мазхаб ду иза, церан мазхабехь, وقول عند المالكية, Малики мазхабехь болчеран цхьа къовл ду хьуна иштта. Иштта мнение ю хьуна церан. وقول عند الشافعية, ШафиӀи мазхабехь иштта мнение ю хьуна, дезаш ца хилар. وقول لبعض الحنابلة, цхьацца болу Хьанбали мазхабехь болчеран къовл ду, мнение ю хьуна иштта. وهو, тӀаккха къовл ду аьлча хьуна хаа деза, царна дуьхьал кхин цхьа къовл а ду, ШафиӀи мазхабехь القول الأظهر зохӀир хуьлу, الأصح сахьихь хуьлу церан. Уггар чӀогӀа дерг الأظهر ду, иштта шайца хуьлу церан, хӀора къовл хуьлу церан, тӀаккха ваджхӀ олу, иза къовл даӀиф хуьлу церан, гӀиллакх мнение хуьлу церан. Иштта хьуна хаа деза, мазхабашкахь дуьйна къийсам болуш хаттар ду иза, мегий ца мегий аьлла. Делахь дезаш дац иза, я мегаш ду иза аьлла, иштта догӀуш ду цигахь. Делахь хӀара жайна яздинчара чӀагӀдеш дерг иза дезаш ца хилар тӀехь ду. ХӀун далил хӀун ду аьлча, Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас дийцина хьадис ду, Делан Расул цунна, цуьнан дена Ӏамрина. قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара шега элира бах: إنك لتصوم الدهر وتقوم الليل. Хьо хӀора дийнахь марха кхобуш, хӀора буьйсанаш денъеш хӀума боху аьлла, бакъ дуй аьлла. فقلت: نعم, ву ша аьлла. إنك إن فعلت ذلك هجمت له العين ونفخت له النفس аьлла. Ахь иштта Ӏибадат дахь, хьан бӀаьргаш чукхетар ма ду, хьо гӀеллур ву, хьуна Ӏибадат пӀардур ду хьуна, аьлла цо. Ницкъ хир бу хьуна аьлла. Иштта ма де аьлла цо цуьнга. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора дийнахь марханаш кхобуш хӀуманаш цо деш ма ца хилий. ХӀора дийнахь цо муха аьлла, цхьа кхоъ веана волчу хенахь ша волчу. Пайхамар Ӏибадат муха ду, иштта ду, иштта ду, иштта ду хаьттинчу хенахь, оккхул ша пайхамар волушехь, оццул Аллахьна дукха везаш лай волушехь, массо а къинош гечдина волушехь, оццул цо Ӏибадат ша, цхьаммо ша зударий баккхур бац аьлла, цкъа зударий ша гена а ваьлла Ӏибадат дийр ду ша. Цхьаммо аьлла, ша хӀора буьйсанаш денъийр ду ша аьлла, цхьаммо ша хӀора дийнахь марханаш кхобур ду аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: ما بال أقوام يقولون كذا وكذا. ХӀун ду оцу наха дуьйцуш, суна хезаш дерг аьлла. فإني أقوم الليل وأنام. Ас нагахь наб а йо, цхьана буьйсанна цхьа дакъа наб еш хуьлу шен, ламаз деш а хуьлу шен. أصوم وأفطر, цхьацца долу хенашкахь марха кхобу ша, цхьацца долу хенашкахь ца кхобу ша. وأتزوج النساء, зударий баккхабо ша. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Сан суннат дезаш воцург, сан суннат тӀехь воцург соьх вац аьлла. Цундела массо а суннат тӀехь хила деза вай. Цунна тӀехь гӀиттина дӀадахчарна дойла вай. Вай цу мел чӀогӀа тӀехь гӀиттича, кхоччуш вай тӀехь гӀитталур дац, делахь гӀерта дезаш ду вай. Шадолу суннат кхочушдалур ма дац вай. ТӀаккха لا صام من صام الدهر аьлча, марха ца кхаьбна, хӀора дийнахь марханаш кхаьбна волчо аьлла, иза хӀокху хьадисехь деана ду. صوم ثلاثة أيام صوم الدهر كله. Хьуна хаалахь, кхаа дийнахь, хӀора баттахь кхаа дийнахь марха кхабахь, и хӀора дийнахь марха кхаьбна санна ду хьуна аьлла. قلت, ша элира: فإني أطيق أكثر من ذلك. Шен кхин а дукха ма дало иза, кхаа дийнахь марха кхаьбна ма Ӏаттана, ша баттахь кхин а дукха кхабалур дара шега. قال: فصم يوما، فصم صوم داود عليه السلام. Дауд пайхамарца кхобуш хилла марха кхаба. كان يصوم يوما ويفطر يوما. Цхьана дийнахь кхобура цо, цхьана дийнахь достура цо аьлла. ولا يفر إلا إذا لاقاه. Дауд иштта мостагӀа дуьхьал кхаьчча гӀуттуш а вацара аьлла, букъ тухуш вацара аьлла. Хьадис Бухари, Муслим чохь далийна. Цу тӀера хьадис тӀера гуш ду хьуна иза, массо а хенахь ма кхаба деза, хьан бӀаьргаш гӀеллур ду, чукхийтар ду, хьо Ӏибадате гӀеллур ву боху цо. صوم يوم عرفة للحاج. ХӀинца хьаж деш верг вуй, цунна Ӏарафат дийнахь марха кхабар дезаш дац. Дезаш дац. Хьаж деш воцучунна и кхабар дезаш ду, хьаж деш волчунна иза кхабар дезаш дац. ХӀунда аьлча дукхахболу Ӏеламнехан мазхаб ду иза, дезаш ца хилар. Малики мазхабехь болчеран, ШафиӀи мазхабехь болчеран, Хьанбали мазхабехь болчеран. Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду хӀара, Ӏабдуллах ибн Ӏумар вуй, Ӏумаран кӀант. أنه حج مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم أبي بكر ثم عمر ثم عثمان فلم يصمه أحد منهم. Ша хьаж динера, пайхамарца дира ша, Абу Бакарца дира ша, шен дес Ӏумарца дира ша, Ӏусманца дира ша, цхьаммо и кхаьбна дац аьлла, иштта чӀагӀдеш хилла Ибн Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Имам Ахьмадс, Тирмизичо, Насаичо, цара массара далийна иза, асар ялийна цара. ТӀаккха кхин хӀун ду дезаш доцуш долу марха кхабар? إفراد يوم الجمعة بالصوم. ЖумӀат дийнахь, къаьсттина пятница хьакъаьстина цигахь суннат марха кхабар дезаш дац боху Ӏеламнаха. Иза шен Ӏадат далахь, я цхьана дийнахь кхобуш ву, кхунах дош через день кхобуш ву лахь, цу тӀе нисвелча хӀума дац церан, я ялсамани ситта, шаввал ситта кхобуш цу юкъа нисделча, хьан Ӏадат де царна оттаделла хӀума дац, амма хьакъаста ма де бац цара къаьсттина, иза ду церан олуш дерг. И дукхахболу Ӏеламнаха олуш ду иза. Далил хӀун ду аьлча, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарс олуш хезара шена: لا يصومن أحدكم يوم الجمعة, цхьаммо кхаббане марха ма кхобийра жумӀат дийнахь, рузба дийнахь марха. إلا يوما قبله أو بعده, шен цхьана дийнахь цул хьалха марха кхаьбий, я цунна тӀехьа, цунна царна тӀехьа догӀуш долу цхьа де кхаьбий. Ша хьан ма къастий, цхьа де хьалха цхьана денца кхаба, я цхьа де тӀехьа догӀуш, иштта аьлла деана хьадис ду, Бухари, Муслимс далийна хьадис ду. إفراد يوم السبت بالصوم, иштта суббота дийнахь, субботехь деккъа суннат, цунна хьан къастадина марха кхабар дезаш дац боху цара. Цунца кхечунца кхобуш волуш нисделла хӀума дац. Делахь а, аса хьокъехь Ӏеламнехан къовсамаш бу, цхьаболчара цигахь и дезаш дац аьлла, вай ма-аллара. Иза дезаш дац аьлла, аьллаша, يكره إفراد السبت, къаьстина, хьакъаьстина, иза дезаш дац аьлла, и диъ мазхӀабехь болчара дезаш дац аьлла иза. Церан далил, цара далийна, церан далил ша Ӏабдуллах ибн Буср дийцина хьадис ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: لا تصوموا يوم السبت. Суббота марха ма кхобалаш, إلا فيما افترض عليكم, шайн фарз дина тӀедиллина доцург. فإن لم يجد أحدكم إلا عود عنب أو لحاء شجرة فليمسه. Шуна яа цхьа хӀума йоцуш, кемси га бен дацахь, я дитта тӀера чӀуьрг бен яцахь, цунна и цӀуб бина марха ма кхаба аьлла, и хьадис далла доцу. Я имам Ахьмада далийна баца, имам Ибн Мажас, Даримичо, Ибн Хьиббанас далийна хьадис ду-кх цара цу тӀе товжуш. ШолгӀа цхьаболчара, يجوز, цхьа а башха шорта яц кхаба, мегар ду аьлла ша бу. ХӀунда аьлча церан хьадиса, цу деана хьадиса гӀийла хета царна. ТӀетовжийла яц боху цара. ХӀинца تخصيص شهر رجب بالصوم. Раджаб бутт бац, къаьсттина мархица хьакъастабар. Раджаба къаьсттина мархи, Раджаб хьакъастабар. Иза дезаш дац боху жайна яздинчо. Боху ду, и кхаба ца мега ца боху цо, ша хьан Ӏадат далахь, Ӏеламнаха муха аьлла, хьо ашхӀурул хьурум кхобуш валахь иза, деза денаш дуй, шен чохь тӀом бан мегаш доцуш долу. Раджаб цунах ма буй. Цу уьш Мухьаррами, Зулкъаьдай, Шаввали, Раджаби уьш биъ бутт бу-кх цигахь цӀий Ӏано мегаш доцуш болу. Оцу беттанаш царна ша кхобуш валахь, я Ӏадат дезан далахь, ша через день марха кхобуш хуьлийла, иза иштта кхабар хӀума дац, хьакъастбина, деккъа къастийна боху ду цунна иза. Эцна марха кхабара дезаш дац аьлла мазхӀаб ду. Имам Малики мазхӀабехь болчара, Хьанбали мазхӀабехь болчара, оха заманчохь болчара, цара иза дезаш дац аьлла. Делахь а цу хьокъехь Ӏеламнаха дуккха къамелаш ду, хаа деза вай. Делахь кхо боху хьажал. И хьадис цунна хӀун ду, цхьа тӀетовжийла хӀун ю церан? Ӏеламнаха цхьа иштта къастам бинчу хенахь вайна хаа деза, цхьа тӀетовжийла бен дац уьш. ТӀетовжийла бен дац. رأيت خرشة بن حر бохуш волу табиӀинчо дийцина, رأيت عمر, шен Ӏумар гина, يضرب أكف الناس في رجب. Раджаб дийнахь нахана куьг хӀума еттара цо. حتى يضعوها في الجفان. Цара куьйгаш, цара дӀалечкъа дора боху цара. Шен ца тоху. ويقول: كلوا, хӀума кхалийлаш, فإنما هو شهر كان يعظمه أهل الجاهلية. Ахьлул жахӀил заманчохь цара базбеш бутт бара иза боху цо. Вай цара тардала дезаш дац бохуш, Ӏумарца дов деш хилла боху. Иза ТӀабараничо далийна боху, Ибну Шайбас далийна, и асар ялайо цара. ТӀаккха кхин хӀун боху цара: كما أنه لم تثبت فضيلة تخصيصه بالصوم. И хьакъастбара цхьа хьадис бух болуш деана дац боху. ولا صيام أيام منه, цхьа денош аьлла бух болуш деана хӀума дац боху. بل صيامه كباقي الشهور, кхин баттанашкахь ма-кхача бара хьайн деана долу хьукам ду цунна боху цо. Юкъе бохуш кхабари, кхидерги. ТӀаккха боху: فمن كان له عادة بالصيام فهو على عادته. Шен цхьа Ӏадат далахь, цигахь цхьа денаш кхобуш, через день хуьлийла иза, я хӀора батта юккъенаш кхобуш хуьлийла, кхаба йиш ю цунна боху. ومن لم تكن له عادة, Ӏадат дацахь, فلا وجه لتخصيص صومه. Цигахь цхьа а гӀо яц и хьакъастбар боху цо. ولا صوم أوله, дуьххьара берг, ولا ليلة السابع والعشرين. Я 27-й буьйса хуьлийла, кхидерг цхьа а бух болуш дац аьлла, иштта даладо иза. Делахь а, вай ма-аллара, иштта хӀара аьлла ша, иштта аьлла Малики мазхӀабехь берш, цхьацца Хьанбали Ахьмади мазхӀабехь берш, цара дезаш дац олу. Делахь а, и кхаба мега аьлла ша а бу. ХӀунда аьлча муха боху хьал, цхьаболчара жумхӀурш олу уьш, цара кхечу ашхӀурул хьурум беза баттанаш царна хьо кхобуш валахьара, царах болу дела, шен хьокъехь отдельно деана бух болуш деана хӀума дацахь, Мухьаррами, Зулкъаьдай, Раджаби, Шаввали, бу-кх уьш. И биъ муьлха бу аьлла Ӏеламнех цхьаццаберш хӀара къовсамаш бу. Амма Раджаб, цу юкъахь единогласно массара ашхӀурул хьурум юкъа бохуш бу цара. Цундела иштта баттанаш хьайн кхобуш валахь, цигахь марханаш кхобуш валахь, цу кхаьбча галдаьлла хӀума дац, и дезош ду аьлларш а бу. ХӀара санна долу хӀуманашкахь Ӏеламнех къовсам болчу меттехь цхьа чӀогӀа цхьа позиция лаьцна, суннат Ӏамал ма ю иза. Кхаьбча суннат ду хьуна, кхаьбча ял ю хьуна, ца кхаьбча хьуна къа а дац бохуш меттехь, вовшах цхьа довнаш дохуш, къийса кхуьйсуш, вовшах сий тӀе кхийча хӀуманаш дан мегар дац. ХӀунда аьлча вовшах сий тӀе кхийдарий, вовшах лерий, вовшах гӀийбат дарий хьарам, даккхий къинош ду уьш. А хӀара кхабар хьуна и суннат ду, хьуна хилча ял ю и кхабахь, ца хилча ял а яц. Иштта аьллаш, иштта аьлла Ӏеламнах буй, галдаьлла хӀума дац. Иштта хьала хӀара вайна хаа дезарг хӀун ду, разногласеш юй, уьш ша массо а заман чохь хилла ю, основашкахь яцахь а, ответвленешкахь а, фуруъшкахь а разногласеш хилла ю, я а ю, и къемат даллалц и хир а ю, уьш вайга хадалур яц. Ахь цхьа, хьуна цхьа хӀума хьалаьцна, хьо цу тӀехь чӀагӀвелли, чӀогӀа хетий хьуна? Бусалба нахаца къамел муха деш ду, хаза гӀиллакх царний. Бусалба нахаца дов дац иза, за столом переговоров олу, иштта деш ма ду. Далил дало, хьалха дан Ӏеламнах хаза гӀиллакх лелош. Массо а заман чохь хилла иза. Проблема яц. Амма вовшах бусалба стаг, бусалба дин чохь мел ву, бусалба дин чу араваьлла мел ву боца, бусалба стеган сий дан деза, цунна хьакъ дӀадала деза. Хьакъул ухувва дуй, хьакъул муслим дуй, бусалба стеган хьакъ, бусалба вешин хьакъ, цу чуьра аравала мегар дац. Массо а заман чохь Ӏеламнаха иштта деш хилла иза. Вай тахана жимма ахь бохучун тӀе цхьа кхин верг, кхин хьо дехьаваьллачул тӀаьхьа, цунна и дӀаваа а ца гӀерташ. Иштта хила ма дац вай, муха эр дара, хӀара цхьа, хӀара хӀун зама ю аьлча, хӀара мух, массо а доступно долу зама ю хӀара. Ӏилма уккху тӀе йиш йолу зама ю. Цхьа кегий долчу хенахь вай лелийна долу хӀуманаш, цхьа вовшах буйнаш баьчча, дов мел даьлча, и хӀуманаш, и заманаш дӀа ма яьлла, кхуьу хан ма ю вай. ХӀинца Ӏабдуллах ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху, цунна хьаж дечу хенахь пайхамар волуш, Абу Бакр волуш, Ӏусман волуш цара хьаж дечу хенахь цара дац деш дина-кх цара хьаж дечу хенахь. Уьш хьалхаболчу хьаж дечу хенахь дац деш. Ӏусман волчу хенахь цо ламаз ши-ши хенахь деш кхочушдора цо. ТӀаккха Ӏелам, цу хенахь асхьабаш юкъахь дуьйна къовсам хилла цига иштта дийца. ХӀинца хьал лаьтташ ду, хӀинца къуьйсуш ду мазхӀабашкахь хьаж дечу хенахь. ТӀаккха Ӏабдуллах ибн МасӀудс, короче, доцца дан деза аьлла, шен мутаӀеламаш аса тӀаьхьа кхиийна. ТӀаккха хьаж дечу хенахь дуьззина дина цо, тӀаьхьахӀотта ламаз дечу хенахь дуьззина дина цо аьлла. Вай хьо тхо, ахь тхо иштта далил хӀара чӀогӀа ду ца бара, хӀара ду ца бара, хӀинца дуьззина ма де ахь. Ал-хилафу шарр, аьлла цо. Бусалбанех хьалаваьлла халифа ву, имам ву, бусалбанех барт бохара, бусалбанех барт бохара, иза дика дац, аьлла цо. Да, шена чӀогӀа хета, ша пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаж дина, ша Абу Бакарца дина, ша Ӏумарца дина, иштта хьадеана дара иза аьлла. Делахь а, вай хьалаваьллачо иштта боху, вай иштта деш хиларна, цунна вай барт бохур бац вай аьлла. Ал-хилафу шарр, аьлла цо. Къийсаваларш и дика дац аьлла. Цундела цхьа вайна дин умматехь мегаш дерг, дин умматехь мегаш дерг вай къомана а мага деза. Дин Ӏеламнаха массо а заманчохь мегаш хиларг вай мутаӀеламаш ду, вайна а мага деза. ТӀаккха فليسعنا ما وسع العلماء. Ӏеламнаха мегаш дерг вайна мага деза. И дика деттари, дӀахедари, дика дац, сихдала ца деза оцу хӀуманна тӀехь. Лекха волчу АллахӀа Ӏеламнехан гӀиллакх лойла вайн массарна. ХӀинца мархашнаша кхаба мегаш доцуш долу денаш. Ва везан Дела, иштта хуьлу? Хуьлу. Марханаш кхаба хьарам мичахь ду? Шина Ӏийд дийнахь, мархадош дийнахьий, гӀурбан дийнахьий. Оцу дийнахь марха кхаба мегаш дац, хьарам ду. Ахь кхаьбча хьан къобал хир дац. Далил хӀун ду? Абу СаӀида дийцина хьадис ду хӀара, قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الفطر والنحر. Мархадош дийнахьий, гӀурбан дийнахьий марха кхабар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, магийна дац. ТӀаккха и хьадис Бухари, Муслим чохь ду. Цундела, النهي للتحريم. ШарӀангахь Дала, пайхамар бохучу хенахь цхьа ма де аьлли, цо ма де аьлча хаа деза хьуна иза хьарам дуй. Основа иштта ду цуьнан. Цхьа далахьа цигара хьарам долчу меттера дехьа доккхуш далил даллалц. Хьарам долчу меттера мубахь тӀе дехьа доккхуш хуьлу. Хьарам долчу меттера суннат, мегаш долчун тӀе, макрух долчун тӀехь доккхуш а хуьлу. Иштта, الأصل بقاء ما كان على ما كان حتى يدل الدليل على خلافه, къаӀида ю церан. Основе долчу тӀехь лаьтташ ду. النهي للتحريم, основа и ю церан. Ма де аьлли Дала, пайхамара, иза хьарам хилар. И хьарам долчу метте дехьа доккхуш. Макрух тӀе дехьа доккхуш хуьлу, мубахь тӀе дехьа доккхуш хуьлу, далил даллалц. Цундела пайхамарс магийна дац боху цара. ИжмаӀ ялийна Ӏелам наха, и мегаш ца хилар. ИжмаӀ ялийна Абу ЖаӀфар ТӀабаричо, Ибнул Мунзир, ШафиӀи мазхӀабехь хилла волуш волу, ТӀахьавичо, Ибн Хьазм, Ибн Ӏабдул-Барр, Ибн Рушд, Ибн Къудама, Навави, оцу массо а ижмаӀ ялийна, и шина дийнахь марха кхаба мегаш ца хилар. ШолгӀаниг, айяму ташрикъ, марха вай хьаж дечу хенахь, Зулхьиджа 10-гӀа дийнахьа вай Ӏийд де дуй, цу Ӏийд дийнахьа ма вай марха кхаба мегаш дац. Ӏийд де дӀадаьллачул тӀаьхьа шолгӀа де, 11, 11, 12, 13 долу айяму ташрикъ дуй, вай, цу тӀехь долу. Ас кхаа дийнахьа мархаш кхаба хьарам ду аьлла, аьлла нах. Хьан цхьа хьо хьаж деш а волуш, хьан хӀадъя яц, хӀадъя еллий шу, хӀадъя яц хьоьгахь, бен уьстагӀ хьан бацахьа, хьо 10 марха кхобуш валахь, кхо де хьаж деш, и дисна долу ворхӀ де цӀа вахча кхаба дезаш хӀадъя елахьа, хӀадъя тӀера, кара а ца йина хьайн гӀуда токхуш хьо волчу хенахь, эцу меттехь оцунна кхаба мегар ду, оцу кхаа дийнахь марха. Амма кхидӀа болчарна оцу кхаа дийнахь марха кхаба мегаш дац. Айяму аклин ва шурб ма аьлла, дууш, молуш де ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалбанийн самукъа долу де ду, цигахьа марха кхаба хила везаш вац бусалба стаг. ТӀаккха яхьруму, иза диъ мазхӀабехь цхьа сецна ду иза хьарам хилар тӀехь. Цхьаболчу, Ибн Ӏабдул-Барс ижмаӀ ялийна мегаш ца хилар тӀехь. Иштта Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду: «ولم يرخص في أيام التشريق أن يصمن إلا لمن لم يجد الهدي», аьлла цо. Ибн Ӏумарс, Ӏабдулла ибн Ӏумарс, оцу меттехь пайхамарс магийна дац марха кхаба, хӀадъя ца карийна верг вай вийцина вари, и воцург аьлла. КхозлагӀа хьарам де хӀун ду, صيام يوم الشك. ШаӀбан бутт буй, иза цуьнан 30-гӀа дийнахь. Кхана гина бац-кх вайна иза, бутт ца гина вайна, кхана Рамадан дуй те, дац те бохуш, йовму шакк олу цу шеко йолчу меттехь. Цу делахь, и хила хьа аьлла, цхьа диканиг хуьлуш, марха кхаба хаьржа, цхьацца болчеран, цхьацца болу тайпанаш делахь, я цхьацца болчеран, цхьацца долу, вирдехь болчеран делахь ду моьтту цхьа де марха кхобуш. ХӀуъа хилахь цхьа де хьалха марха кхобуш. Иза хӀара де хила, окху кӀел бахка а мега уьш, ларбеллачу гӀолехь ду царна. ХӀунда аьлча йовму шакк, цигахьа и хӀун ду, йовму саласина, вай дийцича ШаӀбан бутт, и 30-гӀа де ду иза. Цигахьа, мегаш дац цигахьа, аьлла цара иза. И мегаш ца хилар тӀехь имам Малик мазхӀабехь болчеран, ШафиӀи мазхӀабехь болчеран, цара аьлла мегаш дац. Далила, иза Сила ибн Зуфарс дийцина ду, قال: كنا عند عمار بن ياسر. Ӏамар ибн Ясир сахьаби ву, волчохь дара шаьш, فأتى بشاة مسلوخة, беттан уьстагӀ бахьаш веара тхуна. فقال: كلوا, баа аьлла. فتنحى بعض القوم, цхьаболчара ца бууш йистхилабевллера бах. فقال: إني صائم, аьлла, со марха ду шен аьлла. فقال عمار, Ӏаммарс элира, رضي الله عنه: من صام اليوم الذي يشك به الناس, шеко йолуш де дуй, кхана Рамадан дуй те, дац те аьлла долу, дийнахь, 30-й ШаӀбан хуьлу, оцу дийнахь марха кхаьбчо, فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. Абул Къасим пайхамар ву цо вуьйцург. Цунна Ӏеса хилла кхин аьлла цо. И хьадис Бухарис таӀликъан далийна бах цо иза. Делахь, Абу Дауд, Тирмизичо цара далийна ду-кх хьадис. ДиъолгӀаниг хьарам, марха хьарам хьанна ду аьлча, зуда юй, суннат марха зудчун хьарам ду, шен майрачун хаьттина доцуш. Суннат фарз марха-м кхобур ду, суннат марха шен майрачун хаьттина бен кхаба бакъо яц цунна. И цо цунна хатта а хаьттина, цунна пурба доцуш цо и кхабахь, иза хьарам ду цунна. Дохадайта мега цунна майрачунна, шен зудчуьнга суннат марха, шега пурба доцуш цо кхабахь, мега аьлла Ӏеламнаха. Иза диъ мазхӀабехь цара мега боху цара. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: لا يحل للمرأة, хьанал ма дац зудчунна, أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. Шен майра ваъ волуша, шен майра а волуша, уллехь, цунна пурба даьккхина бен мегар дац цунна марха кхаба аьлла, хьадис ду деана. Иза Бухари, Муслимс далийна ду. ТӀаккха, цунна и дохадайта мега аьлча, мегар ду аьлла. Иза далийна диъ мазхӀабехь ду аьлла. ТӀаккха тоам бийр бу вай тахана, дӀа дукха дийца вай, делахь а, ма дац сатохуш. Ӏилмана, хан еза, Ӏилман собар деза, Ӏилма окху вай мел яьккхина йолу секунд юй, иза Дала дӀаяздеш ю шуна, Ӏилман новкъахь ву аьлла. Вай прямой эфирехь далахь а, Ӏилма Ӏамийна ял дӀаяздийр ю шуна. من سلك طريقا يسلك, من سلك طريقا, цу некъ лацахь, Ӏилма лохуш. Некъ лацахь, سهل الله له به طريقا إلى الجنة, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна ялсамани чу боьду некъ атта хир бу аьлла. Дела хьехош волу тоба манегаш го бан, тӀехула го бан стигала хьалакхаччалц хьалабоьлху уьш аьлла ду. ХӀун деш бу уьш? Со лай хьо хьехош бу. Со гиний царна, ца гина, гича хӀун де кхин чӀогӀа хьехор бара аьлла. АллахӀ дозалла до аьлла ду хьуна. Стигалара хьозарчаш, хи чуьра чӀераш а, вайн къиношна гечдар доьху Ӏилма Ӏамош мел ду. Вай хенаш яц, оцу пайдехь яхийта вайга дӀа. Вай хенаш пайдехь яхийта вай, тӀебогӀуш мархий бутт бу, лераме бусалба нах. Мархий бутт бу. Вайна окху бетте кхаьчча вай, кхочушду вай Делан къинхетамца. АллахӀ юха а шанс оьрсийн маттахь елла вайна. Ма яйара хӀара эрна. Ма яй хьарам хӀуманашка хьоьжуш, хьарам хӀуманашка ладоьгӀуш, хьарам хӀуманаш дуьйцуш, нахана гӀийбат деш, нахана юкъахь мотт ира дита лелош. Ма яйара хӀара, яц шуна вай хӀара оццул яйа. Тахана ду я кхана ду вайна хууш дац шуна вай. Ӏибадат тӀедерза. Эларе, бахаре, цхьаммо и аьлли, цхьаммо и дина. Вай, хьан хӀун бала бу цо, хӀун дина, хӀун дац? Оццул чӀогӀа неинтересно ю те хьан жизнь, хьо нахана тӀаьхьа а ваьлла хьо лелар? من حسن المرء الإسلامي تركه ما لا يعنيه. Оцу адамийн ислам дин хазахилар, хьан, хазахиларехь ду хьуна шен бала боцург Ӏаддитар. ВаллахӀи, АллахӀ дуй ма бу ас. Вай хьакъ АллахӀна кхоччуш Ӏибадат вай деш далахьара, вай дахьар ма дацара, наха бийца а дахьар ма дацара, наха хӀун леладо хьежа а дог догӀур ма дацара вай. ХӀоранна шен догӀмаш тӀехь болх бийр ма бара. Хьо нах буьйцуш лелаш валахь, нахах царна ле а луьйш, нахана юкъахь дерг, цо и аьллера, вукхо вожа аьллера, элар, и хӀун деш ву те, вожа хӀун деш ву те, хӀара хьенех цига вахана, цо и йиъна, цо и тӀе йоьхна бохуш. Хьан дахар чӀогӀа пайда боцуш дӀадоьдуш ду хьуна. Сий долуш хьан дахар хир дац хьуна хьан дахар. Хьайн дахар ирсе хьо хилийта лууш валахь, хьайн ламаз нисде, пхи ламаз маьждиг чохь. Хьайн хьалха тӀаьхьа суннаташ нисде, суннат марнаш кхаба. Ӏуьйранна суьйре азкараш де. Хьайн цхьа вирд хилийта дийнахь пайхамар салават дуьллуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайн къиношна гечдеш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийнахь: «وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة». 100-за дийнахь АллахӀ къиношна гечдар доьхуш аьлла. Пайхамар волуш ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «من صلى علي صلاة صلى الله له بها عشرا». Суна цкъа салават делахь, АллахӀ цунна 10 дуьллур ду. Салават бохург ду хаьий хьуна? Ахь пайхамар салават дилара, ахьа цунна къинхетам боьхуш ву хьо. Амма ахь пайхамар салават дилча, АллахӀ хьо малаул аӀла, пайхамар салават дила боху, иза стигалахь АллахӀ пайхамар хьахаве боху ду иза, хазачу агӀор. И хьахо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьох къинхетам бийр бу, хьо стигалахь хьаха а вийр ву. Иттуза. Пайхамар салават дилча, къинхетам хьуна тӀе богӀуш ма бу. Хьо иза хьуна хьан доьзална. СубхьаналлахӀил Ӏазим. Дийнахь цо алахь. СубхьаналлахӀил Ӏазим ва бихьамдихӀи цо дийнахь алахь. Цкъа алахь, غرست له نخلة في الجنة. Ялсамани чохь дитта вор ду цунна. Хьо ялсамани чу гӀур ву бу маьӀна ду. من قال سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم, ши дош цо алахь. كلمتان, ши дош ду, خفيفتان على اللسان, маттахь атта ду и ши ала. ثقيلتان في الميزان, мизан терзан тӀехь деза хир ду и ши. حبيبتان إلى الرحمن, къинхетаме волчун дукха дезаш ду и ши. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده бохург массо а кхача мел боцучу хӀуманал цӀена ву-кх. АллахӀ хастаме ву-кх иза. سبحان الله العظيم. Массо а волчу хӀуманах кхача мел боцучу хӀуманал цӀена ву иза, сийлахь веза а ву иза. АллахӀ хастор. سبحان الله وبحمده дийнахь 100-за ахь алахь, حطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къинош тӀе дӀадогӀур ма ду цунна, хӀордан тӀе яьлла чоп санна, цо дийнахь 100-за алахь. Ма хаьа, سبحان الله وبحمده ала хӀун хала ду дийнахь. Къуръан дуьйш алиф, лам, мим аьлча, 30 дика дӀаяздеш ду хьуна. Марха кхаьбча, كل عمل بني آدم له. Адам беран цо мел йина Ӏамал цуьнан إلا الصوم, марха доцург. فإنه لي أنا أجزي به. И сан ю, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ас цунна бекхам ша бийр бу. Цундела оццул деза Ӏамалш Ӏаддаийтина, нах, ацо и элар, вукхо и элар, ацо и дира, вукхо важа дира, ацо цунга и бар, вукхо цунга. Хьан хӀун бала бу цунна царний? Хьан хӀун бала бу и вийца? Хьо цунна тӀехӀоттийна ву, хьо цунна да ву, ден да ву, деваша ву. Я хьо къеда ву хьо, я хьо халифа ву. Хьоьга хӀоттар ма дац, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Цхьаммо кхечунна мор хьур ма бац. Цунна وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Адамо ша диннарг бен дац, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьоьга хӀунда хоьттуш, ахьа эрна хан хӀунда йой? Ахьа и хӀунда вуьйцуш вахь? И баьхна вийцуш, и цунна тӀе хӀунда кхоьттуш? Хьуна пайда хуьлу моьтту, хьуна пайда ма ца хуьлу. Хьо вахьте Ӏаш ма ву, и-м дӀавоьдуш ву хаьхкина, шен хаьхкина воьдуш ву иза. Хаьхкина воьду говр санна тӀаьхьавитина хьо цо. Шен Ӏибадат деш, шен Дела хьехош, шен болх беш ву иза. Хьалаайлуш ву и, хьо вахьте Ӏаш ву чу воьдуш. Хьоьга хӀун гӀоьттина, цуьнца хьагӀ лаьцна, цуьнца хьагӀ лаьцна, и вийца, хьай, хьо вахьа чу таӀ, хьо сийсаз хила, хьоьга хӀун гӀоьттина? И хьайх вай дегнаш чуьра хьагӀ дӀа ца йоккхий? Цо хӀаллаквийр ву хьан. Дуьне а хир дац, эхарт хир дац. Уггар сингаттаме нах бу бах хьагӀ лаьцна болу нах. Церан цӀаллица сапаргӀат дац церан бах. Хьенех хӀун дина, хьенехка хӀун дина, хьай цо хӀун дина, оцо хӀун дина, иштта синтем бац цунна. Амма шена тӀехь болх беш волу стаг вуй, и паргӀат хуьлу. Дела хьехош волу стаг санна паргӀат хуьлу. ألا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Шаьш ийман диллина, Дела хьехорца дегнаш паргӀат болуш берш. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Самавелаш, Дела хьехавеш санна дегнаш паргӀат кхечех долуш дан дац. Шен Ӏибадат деш волу стаг вац, оцу Ӏибадат чохь АллахӀан къинхетамаш юкъахь луьйчуш ма ву иза. Цунна синтем бу цуьнгахь, сапаргӀат бу цуьнгахь, цунна бала бац хьан ву аьлла хьан. ХӀун аша ахь юьйцуш йолу хӀуманаш цу чот еш а яц. Лакха ву иза. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Ар-Рахьман къинхетам волчун лайш латтахь байла лелаш. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ЖахӀил нах оршаме ирча чӀагӀлуш бистхилча, салама, маршо ю хьуна. Маршо ю хьуна дӀабоьлхуш. Цунна хан яц хьоьга яйа. Хьоьца къийса велла, хьоьца чуччиттан, цунна и хӀуманаш яйа хан яц цунна. Иза шен Ӏибадат тӀехь, шен Ӏилман тӀехь, шен вуьйцуш ву иза, генаваьлла, хьалаайвелла. Хьоьца къовса а велла, шен аца ийман, хьалдаьлла долу ийман юкъахь шен хуьлуш болу синтем бац, и байа йиш яц цунна хьоьца къовса а велла. Хьо ву хьанна хьайна зе деш, сан ваша. Сан йиша, хьайна сингаттам, хьайна бала беш ву хьо. Ма бе хьайна бала. Ма хила сийсаз. Хьабитина, хьан Ӏибадат тӀебеара, сан де дара бархӀ бутт бу тӀебеана. Уггар цӀена шанца юкъахь цӀена с чистого листа хьайн дахар дӀадоладе. Вай массаьрца хьаний. Лекха волчу АллахӀа тавфикъ лойла вай, лекха волчу АллахӀа меттанаш цӀандойла вай. Лекха волчу АллахӀа, о баголо, АллахӀ реза верг бен ма долийра вай. АллахӀа Ӏалашдойла вай. Хеттарш дала ладугӀуш ву, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Дан мегар ду хаттар. Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш молла кхайкхинчул тӀаьхьа деша мегаш дуй боху, я ламаз дина деша деша? Цхьа Ӏеламнехан къовсам бу цигахь, هل العبرة بالوقت أم بالصلاة аьлла, цигахь лоруш дерг хӀун ду? Хан ю цигахь лоруш дерг я ламаз ду? Делахь дукхахболчара чӀагӀдеш дерг хӀун ду? العبرة بالوقت боху цара. Цигахь тидаме оьшуш дерг, лоруш дерг хан ю боху цара. Цундела ламаз даллалц хьо мусафир волчу хенахь, масалан, ахь делкъа цхьа маьлбуза тӀеоьцучул тӀаьхьа. Малхбуза дан ма дина, ахь делкъа хенахь азкараш дийр ма дац ахь, малхбуза хенахь дийр ду, хӀунда аьлча суьйре цул тӀаьхьа дӀайоьдучул дела. Доцца аьлча, хан хила, Ӏуьйра ламаз хан хуьлий, хьайн хьо сиха валахь, хӀума далахь, хазна хиллехь ламаз далий, дан йиш йолуш ду уьш. والله تعالى أعلم وأحكم. Мархий баттахь ши адам дӀасакъастор къа дуй боху? Мархий батт боцург а ма ду. Зудий майрий далахь, мел дукха къа ду ахь, зудий майрий ахь гӀовш даьккхина, питана дина ойла е. Деана хьадис ду-кх, уггар чӀогӀа шайтӀо шен йисте дуьгуш дерг доьзал бухуш берг аьлла. Цхьаццаболу наха зудий майра гӀовш доккху, цхьаццаболчарна хӀун моьтту хаьий шуна? Зудий майра дуьххьарле зудий, уьш бен дац моьтту. Ахь цо йоьалгӀа зудий майрий ахь гӀовш даьккхича, хьуна хаьа, хьо цхьа дийсан кӀел вовш ву ахь. Ахь царна юкъахь питана динехь. Хьо бахьана долуш, шолгӀа ялийнарг хуьлийла, кхозлагӀа ялийнарг хуьлийла, йоьалгӀа ялийнарг хуьлийла, хьо бахьана долуш уьш гӀовш бойла, Хьуна хаалахь, ахь доьзал бохийна хьуна. ШарӀангахь дац хьуна, цхьа зуда йолуш, ши зуда йолуш, цхьа зуда дуьххьара лайниг, цхьа тӀаьхьара лайниг, уьш цхьаъ бу хьуна, уьш цхьа доьзал бу, стаг и дола ма яьллехь. Цундела бусалба нах барт бобар, и доккха ду иза бусалба нехан барт бобар. Доьзал бобар кхин а доккха ду. Мархин баттахь иза дуьйцуш а дац. ХӀун марха кхаба, хӀун бахьанаш кхаба воллу хьо, уьш вовшахбаьхна мархин баттахь? Хьуна метте ахь уьш вовшахбаьхна, ахь царна питана дина, хийла зудий, майрий вовшахдоккхий, бераш бала хьоьгуш, и бераш оцу нанна ца гойтуш, я нано зудинаш чӀогӀам беш балахь, тур церан дехо далахь, оцу пекъар оцунна дена ца гойтуш. Иштта и берий ша бу доьзал боху а бина Ӏаш болу нах бац. ТӀо маре бахана Ӏаш болу зударий бац. ЦӀа а оьхуш, шайн ваша валахь, шайн вешин, вешин бераш юкъа питанаш деш. Шу хӀун дисина, шу тӀо маре дахана, нехан цӀен тӀехь нах ду, шу цӀа а дахана, нахана юкъа питана дина, и хьан ваша доьзал бохийча хьо хӀун ирс тӀеэца йолу, хӀун декъала хир ю хьо? Хьан дахар ирсе хир ду моьтту хьуна? Хьан дахар хьуна ирсе хир, валлахӀи, хир дац. Хьуна хьаьвзина хьан тӀедогӀур ма ду иза. «كما تدين تدان», аьлла пайхамара, хьо дӀа ма хила, хьоьца хир бу хьуна. Ма хуьллу хӀуъа дина аса хьан вешин барт. Цунна доьзал юкъахь барт хилийта гӀерташ. О, маре дуьйна цӀа а еана, цхьа питана дина, короче. И ваша, хьан ваша, аса хьан йиша, шен хӀусамнанах лоьтича, и бераш делхаш, уьш вовшах бохуш, хӀун декъала хилла, хӀун ирс эца гӀерташ ду шу, и хӀуманаш лелош берш. Ма леладе и хӀуманаш, ма леладе. «الظلم ظلمات يوم القيامة». Зулам дуй, къематдийнахь, дуьнен чохь зулам, къематдийнахь боданаш хир бу шуна царах, боданаш санна дуьхьал дойр ду шуна уьш. «اتقوا دعوة المظلوم», шен зулам дина волчун доӀах ларлолаш, «فإنها ليس بينه وبين الله حجاب». АллахӀний цунна юкъахь пардо дан а дац шуна. Цхьана заман чохь аш шен зулам дина долу, цхьана зудчух хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза. Цара цхьана доӀа дийр ду шуна, доӀа ваха. Шу кхин адамаш хила дӀагӀур дац шу, цхьана хӀуманна тӀехь лелочунна, цхьана хӀуманна беркат хир дац шуна. Зуламаш хила ду шуна. Хьаьвзина хьан догӀу хьан керта, хьан доьзал тӀехь гучудаьлла гучудер догӀу иза. Хьайна ойла ца, хьан доьзална ойла е. والله تعالى أعلم وأحكم. ШолгӀа зудчуьнгара доьзалхо ца безар, оцу стагана къа дуй боху? Иза цунна бакъо яц, и доьзалхо ца беза, хӀунда аьлча цу шинний барт хилчий бен мегаш дац и хӀума дан. Цу шинний барт буй доьзалхо, барт бан, ший реза долуш, тӀаккха доьзалхо ца хилийта йиш ю. А тӀаккха зудчун хьакъ ду иза доьзалхо шен хилар. Майрачун хьакъ ду иза. من مقاصد النكاح, никахь дечу хенахь, зуда ялочу хенахь, йоьдучу хенахь, никахь дуй, цу шинний Ӏалашонаш, Ӏалашон ю иза, Ӏалашо иза доьзалхо безар. طلب الذرية. Доьзалхо хилийта, зудчун хьакъ ду иза. Цундела и реза яц, хьан бакъо яц и ца хилийта. И реза хилчий бен, тӀаккха ца хилийта бакъо ю хьан, мегаш ду хьуна. كنا نعزل والقرآن ينزل, Ибн Джабирс ма аьлла, оха зудчуьнца царна доьзалхо ца хилийта, оха агӀонаш лелайора, Къуръан охьадуссуш дара, мегаш дацара тхуна, тхуна ма деара дара иза Дала, пайхамара аьлла цо. Амма шинний барт болуш хила дезаш ду иза. والله تعالى أعلم وأحكم. Къуртубис шен тафсир чохь далил ахкамаш хьахдина шу. Цхьа хаттарш дац, дӀадерзадо аша. Ша буьйсанна болх беш ву боху цхьана ваша. ТӀаккха ша буьйсанна болх беш хилча, ша тахӀажжуд ламаз дӀа а ца вуьйшуш ду ша боху. И шен къобал хир дуй я дац бохуш хоьттуш. Мегаш ду тера, хӀунда аьлча Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, дешла, дӀавижале а дешла, цо самаьлча а дешла. ТахӀажжуд бохург ду, хьо пхьуьй ламаз динчул тӀаьхьа, пхьуьй ламаз дале, цу муьлххачу хенан юкъахь ахь дича тахӀажжуд хуьлу цунах. ТӀалахь гӀолехь дерг дӀа а вижина, хьайн наб а еана хьалагӀаттар иза гӀолехь дерг ду. Важа а къобал хуьлуш ду дера. Хьо, ахь декъа а мегар ду иза, шина декъа доькъа а доькъий. Хьо сама ца валахь, хьо кхерахь а дӀавижале а, цхьа ши ракаӀат дина до ахь, Юха самаваьлча до ахь, сама ца валахь, дӀавижар диниг долуш ду хьан. والله تعالى أعلم وأحكم. Цу тӀехь дерзадо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.